Bonjour mes élèves et bienvenue dans une nouvelle séance. اليوم غادي نشوفوا la lecture اللي عندنا في لاباج 43 صفحة 43. غادي نقراو النص ديالنا ولكن قبل غادي نشوفوا غادي نجاوبوا على j'observe et je découvre. قال لك observe la photo, que vois-tu؟ لاحظ الصورة، ماذا ترى في الصورة؟ شنو كتشوف؟ شنو هاد لانيمال هذا شنو هو؟ هذا سي لو شوفال، الحصان، والجمع ديال الحصان هما لي شوفو. جو فوا دي شوفو يعني احصنه. جو فوا دي زوم رجال. شنو شادين في يديهم هاد الرجال؟ ils ont des fusils à la main يعني بندقيات. d'accord ils ont des fusils à la main. je vois de la fumée كنشوفوا الدخان خارج من هاد لي فوزي هذا. et je vois de la poussière. d'accord هادشي اللي كنشوفو هاد لا فوتو هادي. je vois des chevaux أحصنة, des hommes avec des fusils à la main, de la fumée et de la poussière. هادشي اللي كنشوفو في لا فوتو ديالنا. نقراو دابا لو تكست ديالنا. le salon du cheval بالجديدة, معرض الفرس بالجديدة. le salon du cheval بالجديدة se déroule chaque année au parc d'exposition Mohamed VI. يعني معرض الفرس بالجديدة يقام كل سنة بالمنتزه يعني بالمعرض لو بارك ديكسبوزيسيون يعني معرض محمد السادس. Il réunit sous son chapiteau. Il réunit sous son chapiteau ويجمع تحت لو شابيتو. هما شارحينها لنا هنايا هي لا غروند طونط يعني يجمع تحت خيمته. لو شابيتو هي ديك الخيمه الكبيره اللي كيكونوا دايرين فيها المعرض. qu'est-ce qu'il réunit? il réunit de nombreuses expositions يعني عروض عديده comme celle de la cavalerie royale بحال سيل يعني بحال هذيك العروض ديال الفروسيه الملكيه. plusieurs régions يعني جهات مختلفة du royaume ديال المملكة expose يعرضون les tenues traditionnelles des cavaliers. كيعرضوا يعني الملابس التقليدية ديال الفرسان هادو اللي كيلبسوا هاد الفرسان هادو كيعرضوها في ديك المعرض. et des selles ornées de broderie dorée. les selles هما ديك هادي اللي كيديروا فوق الخيل، هاد السرج وهاد الشيء هاد اللبسه اللي كيلبسوا الخيل هذيك لا سيل اورني دو برودري دوري يعني مزينه بالطرز المذهب. Le salon est aussi l'occasion d'exposer. المعرض هو كذلك مناسبة لعرض des bijoux مجوهرات, des tapis زرابي et d'autres objets d'artisanat يعني ومنتوجات أخرى ديال الصناعة التقليدية. les visiteurs زوار assistent à un beau spectacle de تبوريدة يعني الزوار ديال المعرض كيحضروا كيشوفوا واحد العرض زوين ديال التبوريدة. il admire la montée majestueuse des cavaliers يعني يعجبون ويحبون ديك لا مونتي ماجيستيوز يعني ديك الطلعه باش كيكونوا هاد لي شوفو طالعين كيجريو هذيك هي لا مونتي ماجيستيوز يعني العظيمه والماهبه ديال الفرسان avec leur fabuleuse tenue يعني بديك الزي ديالهم الرائع traditionnel et leur beau fusil يعني لي كافاليي لابسين ديك الفابولوز توني تراديسيونيل ديك الملابس ديالهم الرائعه التقليديه اي لور بو فوزي يعني وداك البندقيات ديالهم الجميله. لو salon du cheval est une fête annuelle يعني هاد معرض الفرس واحد الحفله يعني سنويه يقام سنويا. riche de culture et de tradition marocaine يعني غنيه بالثقافه والتقاليد المغربيه. صافي
نعاود نقرا لكم لو تكست مرة أخرى وغير بشوية باش تتبعوا معايا. Le salon du cheval d'El Jadida. Le salon du cheval d'El Jadida se déroule chaque année au parc d'exposition Mohamed VI. Il réunit sous son chapiteau de nombreuses expositions, comme celle de la cavalerie royale. Plusieurs régions du royaume exposent les tenues traditionnelles des cavaliers et des selles ornées de broderies dorées. Le salon est aussi كنقولوا طو حيت كنجمعوا هاد التي مع او la liaison. Le salon est aussi l'occasion d'exposer des bijoux, des tapis et d'autres objets d'artisanat. Les visiteurs assistent à un beau spectacle de Tborida. Ils admirent la montée majestueuse des cavaliers avec leurs fabuleuses tenues traditionnelles et leurs beaux fusils. Le salon du cheval est une fête annuelle. annuelle هي سنوية جاية من année. شتيها هي année يعني سنوية. Riche de culture et de tradition marocaine. ندوزو لدابا je lis et je comprends. هنايا قبيله نسينا ما جاوبناش على هذا السؤال. quel animal est représenté sur la photo؟ شنو هو الحيوان؟ هو لو شوفال. داكوغ غنكتبو هنا هو الحصان لو شوفال. داكوغ لو شوفال. نشوفو دابا جولي اي جو كومبرون. او سي ديرول لو صالون دو شوفال؟ كوش لا بون ريبونس. فين كيتقام هاد المعرض هذا ديال الفرس؟ واش أغابة ولا أل جديدة؟ شنو شفنا في النص؟ أل جديدة. Quel objet expose les régions présentes au salon؟ شنو هما يعني المعروضات يعني الأشياء اللي كيعرضوها لنا هاد لي ريجيون اللي حاضرين في هاد المعرض هذا. غادي نقولوا لي ريجيون بريزونت expose شنو كيعرضوا les tenues traditionnelles ديك الملابس التقليديه des cavaliers et des selles ornées de broderies dorées. هادشي اللي كيعرضوا ديك الملابس التقليديه ديال الفرسان. je lis et j'écris. recopie les noms des deux objets exposés. غادي تكتب هنا جوج اسماء ديال ديك المعروضات الاشياء المعروضه تما. قلنا كاين لي بيجو مجوهرات ياك اي لي طابي اوسي الزرابي. qu'est-ce que les visiteurs admirent؟ شنو كيعجبهم بماذا يعجب الزوار تما؟ il admire la montée majestueuse ياك غنديرو les visiteurs admire la montée majestueuse des cavaliers. Admire la montée majestueuse des cavaliers. avec leur fabuleuse tenue. تقدر تزيدوها تقدر تكتفيو غير هنايا. les visiteurs admirent la montée majestueuse des cavaliers. je m'évalue. de quel événement parle le texte؟ شنو هو الحدث اللي كيتكلمنا عليه النص؟ هو قلنا le salon du cheval d'El Jadida. داكوغ نكتبوها هنايا le salon du cheval d'El Jadida.
الجديدة. معرض الفرس بالجديدة. Le salon du cheval بالجديدة. Qu'as-tu retenu de ce texte؟ شنو المعلومات اللي تعلمتي من هذا النص هذا؟ تعلمنا بأن le salon du cheval se déroule chaque année au parc d'exposition محمد سيس. وتقدر تزيد aussi j'ai retenu que le salon du cheval est une fête annuelle يعني واحد الحفلة سنوية. J'ai retenu de ce texte que le salon du cheval d'El Jadida se déroule au parc d'exposition Mohamed VI et que les visiteurs admirent la montée majestueuse des cavaliers. تقدر تزيد بزاف ديال المعلومات اللي تعلمناها بأن le salon du cheval est une fête annuelle riche de culture et de traditions marocaines كذلك. صافي mes chers élèves هكا نكون وصلنا à la fin de notre séance. À la prochaine إن شاء الله.